Rojaneyani Generali Rusiydi Kurdi Cafer Ağa, Doktor İsmet Konak. Baske şari Kurdi bi seserran warê Kafkasya'da civiyeno. Derheqê nî Kurdan di her roz timeyê nivî bêciyene orta. Bi taybetî ofîserê Rusî zaf bala Kurdan anzenî. Na çarçeve de Rojaneyê General Amil Ahvarî xêlî mühimî. Rojaneyanekî bi destê Generalê Rusî Amil Ahvarî wextê şerê Neway hirî de ameyê nuştenê de derheqê serekê êşîra Redkanî Cafer Ağayê de detayê balkêşê heste. Kines û Generalê Rusî Amil Ahvarî şerê Neway hirî de yan şerê Devleta Osmanî Rusyayê 1877 1878 de hetê artêşa Rusî de wezîfe girib. Bi taybetî pêkevtîşanekî bajaranê sê Giyadên Bazît Zêdîkan di qewmiyayê de nameyê Generalî Veciya Virnî. General Amil Ahvarîokî nî pêkevtîşan di rojanê nuşt beşik qala Kurdan zîkeno. Rojaneyanê ê de nameyê Cafer Ağayê bala anzeno. Rojanê serra 1908 de Tiflis de cildê 20 hêştenê arîkerdîya bi nameyê Kafkaskî Zbornik de Ahmet çap kerdene. Cigerayok, atsarnayok Fırat Sozeriyokî na arîkerdî nêzdî da tetkîk kerde tayê detayê girîngî parê kerdî. Sozeriyokî derheqê cuya Cafer Ağayê de meqaleyekî zî amadî kerde xebata xwe Humara Eylûla 2020 di dînê kovara cigerayîşanê Kurdî de do seba wendoxan pêşkeş bikero. Cafer Ağa doktoran ra bawer nekeno. Kurdanê Şemsetînovan ra porçeyokî mühim Cafer Ağa yan nameyê xwe bin Gulî Cafer Ağa serra 1808 de xaniya Revanê de amedîniya. Badekî na xanî wextê şerê Rusya İraniyê 1823 de bî herra Rusyayê çarê mabênê îdareyê Rusî û êşîra Redkanê de tekilî averbî. Keyki mabênê serekê êşîrê Hüseyin Ağayê çong teve û îdareyê çarê de problemî bî û Hüseyin Ağayê bar kerd hetê herranê Devleta Osmanî Cafer Ağa bî serekê êşîre. O bado zerreyê artêşa Rusî de heta generalî berz bî û bi qesra çarê tayî tekilî viraştî. Şerê Krimî û şerê Neway hirî de hetê artêşa Rusî de zagirewt. Wextê şerê Neway hirî de serê ê xêlî zaf bibî û rozê peyêniyê emre ê nêzdî bibî. General Amil Ahvarîokî nî rozê Cafer Ağayê çimdar kerdî, rojaneyê xwe hawtînê adara 1877 de wîna nûşeno. Seba qayît kerdîşê wêşiya Cafer Ağayê eşya keyê ê. Merdum û heştayê serre adirê bişîdetê ra muşeqet bî û zafzar bî. Rixmokî ê doktoranê marê bawer nekerdine mizirê vat ki va veng bido doktorê. Ê qebûl kerd. Ez bi xoşiya û doktor Dobrov art kişta nivêşî. Muayenekê bi detay û bi diqêtê ra têpiya doktorê mirê vat ki nabizê nivêşî zaf zaro. Doktor madeyê ra pêşniyaz keno. Doktorê Rusî Dobrovî seba weşpiyayîşê Cafer Ağayê madeyê enteresanî pêşniyaz kerd. Nameyê madeyî ra bî. Yani meyokî girawanê madeyî ra yek girêdayiyê Portekîziyê de yeno berardene. Tebî no mey bajaranê çarê de zî ameyene herînayene. Cafer Ağayo îtîqatın keyki çêkûya meyê eşnawitê xêlî taket naket kerd. Na çarçeve de Amil Ahvarî wîna nûşeno. Her çiqas Cafer Ağayê sey Müslümanê dîndarê dest pêk de newaşt pêşniyazê me biyarûza mi oqan kerd. Ağay wîna vat. Rixmê pêtiya xwe şerîyatê ma sey dermanî seba girêvtişê meyê safî halê tewr mecbûrî de destûr dano ma. Wextê şixurnayîşê dermanî amê bî. Cafer Ağa seba neantîşê dê jî mecbûrê pêşniyazê doktorê min bî. Labelê ê dermanî ra şik kerdine. Nî tewrê Ağayê bala Amil Ahvarî ant bî. General ruhê Cafer Ağayê wîna tasvîr keno. Ê de ne qerardarî û şik eşt bî. Wîna asêyeneke ê waştên raver ez dermanî biwêrî. Bi rastî keyke ez nêweşbena ez bi xwezê qet derman negena. La ganî mi do nêweş û belengaz sakîn bikerdin.
Nîse medira mı derman şımıt. Dıma riye kokimi bu baveri berrekiya û wirdi dermanî girewtî. Tedaviya dermanî netice dana. Tedaviya dermanî ra dıma rewşa wêşiya Cafer Agayê de weş biyayîşo diyar kerdibî. Na çerçeve de General Rus amîl axvarî rojanê xwe newînê adara 1800 hawtayê hawtînê de wîna nûşeno. Mi ewro bi vesîleya serra nûyeya Müslümanan xanê Zayî jî ziyaret kirdî. Keyke ziyaretê me qêdiya ez saba zanayîşê rewşa wêşiya Cafer Agayê şîyo keyê Agayê. Rewşayê başer bî. Cafer Ağa şî heqiya xwe. Rexmê pero xîret kerdişanê Cafer Agayê mergî o sey hewrê serwişkî taqîb kerd. Agayê sê kerd xosiliya î hewrî ra nexelisina. Cafer Ağa dest jûyînê adara hawtayê heyşê hawtayê hawtînê de şî heqiya xwe. Amîl axvarî rojaneyê xwe dest sarînê adara 1800 hawtayê hawtînê de derheqê mergê Agayê de wîna vano. Mi marka ra fon der non negrot kişta xwe û şewe ez agera evcîlyar. Mi uza di derheqê mergê Cafer Agayê belenga jî de xebera xemgîn kerdoğa girotin. Vanê Agayê mal û mirkê xwe mabênê feqîran de vila kerdo û herkes seba ey zav xemgîn bîyo.